қант диабеті неден туындайды? Бір рет анализ тапсырып қант жоғары болғанға бірден диагноз қойылмайды диабет деген. Ол өте қарқынды жедел түрде дамиды. Оның алдын алу жолдары қандай? Артық салмақ негізгі фактор болып келеді. Тағы бір маңызды ескерту. Бүгін. Бұл мәселенің бәрі науқастың күтіміне байланысты болып тұр. Шипагер бағдарламасында. Соншалықты көп талаптар қойылып жатқан жоқ диабет кезінде. Қазақстан ұлттық арнасында.